Nyoe ureuëng droe nyang ka trok keunoe, baik nyang awai ataupun nyang dudoe. Peuraturan silapeh ka lheueh meutuléh di bak kantô dan ka lheueh neubaca keudroeneuh lé ureuëng nyang barô-barô. Ka lheueh geubaca lé ureuëng syik neuh. Dan droeneuh ka lheueh neuteken, ka neuseutujui nyang bahwa lagée nyan peuraturan inoe di dayah Rauhul Mudi Al-Aziziyah nyang na inoe Jeunieb di Meulasah Blang ataupun di Lancang Raya meunyo kamoe kheun. Keupada ureuëng droeneuh nyang ban-ban trok, ataupun keupada ureuëng droeneuh nyang ka leubeh awai trok, barosa dua lhée uroe neuwoe u gampông. Na nyang ka riwang lom, na nyang gohlom riwang, na nyang ka icok lé musang lom. Bah meunan keudeh. Ha, ka lheueh tapeuseulamat, hana seulamat, awai jih beujeuet keu taeuet, bojak ju. Ha, tameudoa bék jeuet keu geunteut. Ha? Ha, meunyo jeuet keu geunteut, ipeungeut gob-gob lom treuk. Tanyoe jak u dayah, ya. Dari phon tajak, meunyoe tuwoe teutaniet, nyoe niet keulai. Tateubiet ideh rumoh, tabeudôh nyoe tanyoe ka tajak beuet, baik nyang barô ataupun nyang awai, nyang ka trok keunoe. Ék tadong ngon han ék dong i dayah, nyan teugantung niat geutanyoe. Dan nyang bék tapike lé geutanyoe, trok keunoe u dayah geutanyoe teuaniaya, kon. Nyang teuaniaya kon tuboh, nafsu teuh. Artinya, heuet, ingin bebas, tanyoe bék meuikat sapeue, meunan nyang mangat bak nafsu. Bék payah taibadat, bék pulan, bék pulen, nyang mangat tawét-wét keudroe teuk. Ha, teuka trok keunoe u dayah, ka tinggai teukeudeh u gampông. Ka teulah teuh bak tajak nyoe. Nyang paih tawoe, ka weueh até, jiôh ngon ma, jiôh ngon yah, jiôh ngon nek, ka tinggai aneuk nok. Ha? Na nyang teungoh tapeucéh-peucéh boh tulu. Gohlom geucéh ka intat lom tanyoe keunoe u dayah, paki tulu lôn. Macam tu. Nyan ata nyan mandum keunong peungeut ngon peurasaan. Jadi bunoe, ha, na jamé teuh. Ha, na jamé na, ha, Habib Syekh Aidarus, ha, nyang neujak, ha, kunjong tanyoe bunoe. Ha, watée duek-duek bunoe neupeugah ceurita. Ha, ceurita ureuëng jak beuet jameun. Na sidroe ureuëng agam geubeudôh dari gampông geujak meuranto geupeugah nyan. Nyang kon gampông droe nyang jiôh daripada gampông. Watée gobnyan ka trok bak saboh nanggroe, meupikeran geuh. Gobnyan ka trok dalam nanggroe gob nyang jiôh daripada gampông droe, peue teuma geupeubuet. Susah geuh. Nyan keujadian jameun ideh daerah gobnyan. Dalam susah-susah nyan, kiban cara geupeutheun udeb i nanggroe gob, syahra geutan, syahra yah han, syahra ma geutan, ureuëng tan geuturi. Peue teuma geupeubuet untuk geupeuseulamat droe geuh dalam nanggroe gob. Peue keuh geumeukat ataupun geujak meulampôh, jak pula tanaman-tanaman, ataupun gobnyan, peue nan nyan, geukeureujakan sesuatu, nyang jeuet keu membantu udeb gobnyan di nanggroe gob, sabab hana pat geulakée tulông. Ataupun saboh pikeran treuk, gobnyan geujak beuet mantong. Sabab dalam nanggroe nyan na ramé ureuëng jak beuet. Ha. Antara bermacam-macam pilihan, geucok keusimpulan dudoe bah geujak beuet. Tujuan geubeurangkat dari gampông hana meuho jak. Ka lagée ureuëng droen jak keunoe. Ureuëng droen cit ka meuho neujak dari gampông, jak keunoe jak beuet. Bék teungeut. Nyan lagée bunoe beungoh, ka seb bunoe beungoh. Nyoe mulai malam nyoe aréh meunyoe han seb 2 tamah 3. Meunyoe han seb 3 tamah 4. Padum boh gang? Peuet. Rumoh Aceh. Bilék di sampéng balée lôn. Bilék koperasi. Bilék aneuk yatim. Óh lheueh nyan bilék ralikot. Meunyoe han seb sidroe, han seb dua droe, lhée droe. Nyang taeu singoh beungoh, bék na ureuëng nyang hana meurumpok tahajud. Nyoe ujeuen. Kiban mat? Meulaya keuneuk. Lôn paleng sakét até ku, watée kungieng ureuëng jak reuloh peuraturan lôn. Nyang kuuse keuh, hana kuundang awak kah keunoe. Sabe lôn peugah, inoe dayah nyoe dua macam. Dua macam ureuëng. Na ureuëng na ma ngon yah, na ureuëng hana ma hana yah. Artinya, trok keunoe awak droe keumurusan ngon lôn. Nyang pajoh bu ideh bak dapu umum. Beurangkasoe nyang ka tateurimong, nyan ureuëng droen beda peuraturan. Beumuphom. Na peuraturan dayah, na peuraturan lôn. Keu aneuk miet ureuëng droeneuh santri nyang na mak na yah, nyang geujak intat lé mak lé ayah neuh keunoe, nyai droeneuh meurusan ngon peuraturan dayah. Seudangkan droeneuh nyang hana soe tanggong jaweueb, peue kheueh yatim, aneuk yatim nyang ka rayeuk, artinya nyang ka lewat usia yatim. Tapi ureuëng droen na inoe dayah, nyan lôn golong dalam fakir. Mantong tapeuidhin pajoh bu ideh bak dapur umum. Peue nyang mudah? Ureuëng droen nyang meurusan deungon dapu lôn, deungon makanan nyang lôn seudia, nyan ureuëng droen kon keunong peuraturan dayah. Keunong peuraturan lôn. Pat beda peuraturan droen ngon peuraturan dayah, Abiya? Beda. Meunyoe peuraturan dayah nyan meurusan ngon dewan guru. Meunyoe peuraturan lôn meurusan ngon lôn. Meunyoe lôn teumé ureuëng nyang trok beurita bak lôn, lôn kalon keudroe ataupun geupeugah lé ureuëng, aneuk miet nyang pajoh bu bak dapu umum beurangkasoe peugét masalah, nyan awak droe keumurusan ngon lôn. Aneuk lôn nyoe. Kon kucukôp, galak-galak lôn. Nyang peunteng beubah. Meunyoe han ék inoe kon jak woe. Nyang bék jak keunoe jak peususah lôn. Jak peususah kamoe keunoe. Peuraturan nyang lôn mat ilôn, tahajud. Nyan tahajud meurusan ngon lôn. Jamaah meurusan ngon guru. Meurusan ngon tiep-tiep jamaah. Mulai singoh beungoh, meunyoe lôn teumé ureuëng nyang hana tahajud, aréh tanggong jaweueb. Hana kupeutanggong jaweueb bak gob, bak aréh. Meunyoe lôn rumpok singoh beungoh ureuëng nyang meumasalah beuet Quran suboh, nyan tanggong jaweueb aréh. Idroe ka aréh, tapeuidhin masbuk. Kon hana seumayang. Meuntreuk bang ka aréh lheueh pugoe gob, seumayang gob kaya éh kah. 3 uroe 3 malam payah ka éh lam kulah. Jadi bék kayue seumeugö bak lôn hai kateun. Nyai ka ipeue na batée bunoe beungoh, ha? Nyan teubong keurhom, singoh beungoh ka teubong. Kucok puthu saboh-saboh puthu. Ngon peue na puthu, Abiya? Ngon batée. Keupeue na puthu kamoe buka hulée baki, beukeumah keu keudeh. Ngai teubiet darah beu-o. Tajak keunoe tajak peuglah droe teungoh Allah Taala. Jadi bék beutat-beutat droe, bék meurunoe-meurunoe beutat. Ék beuet beuteupat watée. Dayah nyoe nyan awai lahé peuraturan ngon na ureuëng. Kupeugah bak droe keuh. Pakon ilée meunoe peuraturan bak dayah droe Nabi, awai lôn peugét peuraturan ngon lôn teurimong ureuëng. Lôn woe Mudi, lôn peudong balée musala jih, gohlom tateurimong ureuëng awai meutuléh peuraturan. Humah inoe dayah nyoe anggota humah Teungku Said. Keutua humah Polsek Jeunieb. Bék ka pike kah buah droe keuh. Nang keujeuet meunyoe tadenda ureuëng inoe dayah nyoe hana soe droe. Ureuëng keunong denda droe. Kon awak denda. Biasanya teuk kudenda-denda ureuëng beurokon kuhôi peulisi. Ikeue peulisi kuseupot ureuëng nyang batat. Meunyoe trok keuluwarga ikeunoe gak protes, nyang ka bui droe. Sabab menjaga akhlak bangsa itu tugas pemerintah. Na undang-undang, na undang-undang, na undang-undang 45. Ha, jadi bék na tateupeue treuk na laporan. Lôn ka geuseupot lé teungku. Ka beudôh kajak peugah bak abu, keu geubeudôh abu, keu geuneuk jak peutupat keunoe, gohlom trok keunoe dayah, inan bak simpang peuet nyan idrop lé peulisi, bék bangai. Ha, bék treuk tapeuglah abu droe gohlom. Ha. Dayah nyoe na undang-undang, na surat. Na idin operasional. Ha, ka ilok kulam dah teuken, ipai Jakarta. Ka i Palembang. Ideh Senayan. Engka tupat dah ikah. Jadi nyang lôn keuneuk peugah bak ureuëng droeneuh mandum, neujak keunoe neujak beuet. Beubeutôi neubeuet. Lé ureuëng nyang taceurita bunoe nyang geupeugah lé Habib, jadi lé ureuëng nyan geucok keusimpulan hana jadeh geumeukat, hana jadeh geumeutanaman, hana jadeh gobnyan geupeubuet peue laén, geubeudôh geujak beuet hana treb 2 thon. 2 thon geutinggai inan bak saboh dayah, geubeuet beubiet-biet, geubeuet biet-biet, geumeuulang meulimpah yakin. Tiba-tiba Allah Taala geubri ilham keu gobnyan. Hana soe teupeue gampông nyang ka geujak beuet. Sabab geupeugah geujak meurantau. Dalam rantau nyan geucok keusimpulan geujak beuet. Nyang jiteupeue lé ureuëng gobnyan ka geujak meurantau. Tiba-tiba gobnyan geubri iéleumé lé Allah menjadi ulama besar. Óh watée meurumpok gobnyan ka geubri iéleumé lé Allah, geuseumeubeuet, ka jeuet keu ulama. Geubri keumudahan lé Allah Taala meulebihi daripada geumeukat. Ha, teungoh tabeuet nyak gasien. Ha, dalam kisah Nabi neupeugah bak para sahabat-sahabat, "Meunyoe geutanyoe gohlom taturi Allah, nyan han kaya tanyoe dalam dunia nyoe." Artinya kita selalu merasa tak cukup. Pakon nafsu teureuloh. Makanya geuajari geutanyoe tasengaja tapeubuet kitab nyoe. Meunyoe teukeudi ka beuet keudroe keu kitab Arab, treb that mantong trok. Ha, nyoe beuna kitab. Mita kitab, kitab Siyarus Salikin. Sabab nyan beuet rutin lheueh Maghrib. Ha, mita kitab Siyarus Salikin. Ha, jilid 2, jilid 3, nyan beuet lheueh Maghrib. Ha, uroe Jumaat na beuet inoe lam seumeujid, sigoe ngon jamaah Jumaat. Tapeuék kitab jilid 1. Ha, ngat tatupat, ngat na catatan. Meunyoe tabeuet keudroe teunteuk, treb. Beuna taduek dayah lé 15 thon, barô trok bak teumpat nyang geupeugah nyoe. Bak kitab Ihya Ulumuddin. Meunyoe geutanyoe gohlom taturi Allah, nyan udeb geutanyoe beurmasalah dalam donya nyoe. Peue makna hana taturi Allah? Allah tapatéh na. Nabi Muhammad tapatéh beutôi. Al-Quran sering tabaca. Teutapi nyang jadi kendala bagi geutanyoe hana paham deungon urusan agama. Nyan udeb geutanyoe gundah. Di saat watée gundah keuh, geutanyoe meurasa droe tidak ada perlindungan udeb dalam donya. Susah tadi. Gasien teusang. Memang gasien nyak teungoh tayabeuet. Ha, Nabi neupeugah, "Allahumma faqqir muta'allim." Ya Allah, ureuëng jak beuet nyan bék neupeukaya. Ureuëng jak beuet. Artinya, mantong jeuet keu murit tanyoe han kaya. Adak beurangkaban geutanyoe kaya ayah, kaya ma teuh trok u dayah teutab gasien. Han sép péng. Na aneuk ureuëng kaya, inoe dayah jih teutab han sép péng, barang kadub jih geukirém. Kaya ayah hai geukibi péng sibuleuen 1 juta ataupun 2 juta, han sép. Karena keubutuhan geutanyoe hana teukontrol. Nyang beulanjakan keubutuhan batén teuh. Nyang tabeulanja tanyoe keubutuhan nafsu. Nafsu nyoe tidak pernah kenyang dengan permintaan. Taboh-boh keudroe teuh. Tapi Nabi ka lheueh neumeudoa, "Wa aghniya, wa aghnil ulama min ummati." Ya Allah, meunyoe ka malem jih daripada umat lôn, ureuëng nyang alem-alem daripada umat lôn, neupeukaya, ya Allah. Doa Nabi hana geutulak lé Allah. Cit han geutulak. Nang ka jeuet bék susah, nyang tatarget lé geutanyoe, nyang takarat lé geutanyoe, beualem tilée. Etna ukuran geukira alem, geuceurita lom bunoe lé Habib, watée duek-duek. Dilée jameun. Tanyoe sering tadeungoe nan na ulama besar dalam Islam, umat Nabi Muhammad, mazhab Syafi'i, yaitu Imam Al-Ghazali. Nah, walaupun hana taturi beliau, tetapi karangan beliau ratusan. Nyoe kitab nyang tanyoe beuet nyoe kitab Imam Al-Ghazali. Ha, jadi lé para ulama-ulama awai geusarankan geutanyoe nyang jak beuet, nyang mulai-mulai beuet, beuna tabaca kitab Bidayah Hidayah. Nyan kitab geukarang lé Imam Al-Ghazali. Kitab Bidayah Hidayah nyan adalah leungkap antara fiqah dan tasawuf. Tanyoe malem fiqah mantong hana ileumé tasawuf, han rôh saho. Dan geutanyoe akan udeb sembarangan. He, hana akhlak. Nyang geuceuritakan Imam Al-Ghazali nyan, Imam Al-Ghazali kon ureuëng kaya. He, Imam Ghazali dalam sejarah gobnyan, dalam manakib gobnyan, Imam Al-Ghazali orang miskin. Ibundanya orang miskin. Teungoh manyak-manyak Imam Al-Ghazali, ayah gobnyan juga almarhum, gasien. Imam Ghazali aneuk yatim. Ha, dua ni. Ha, Muhammad Al-Ghazali dengan Ahmad Al-Ghazali. Ghazal, Khuzal, nyan nan gampông. Jadi, óh watée manyak-manyak Imam Ghazali di gampông, watée gobnyan mantong di gampông droeneuh, geujak jok beuet lé mak geuh bak salah sidroe teungku nyang na di gampông. Teungku nyang seumeubeuet di gampông nyan ngon daripada almarhum ayah Imam Ghazali. Na geuwasiet jameun lé ayah Imam Ghazali. Bak soe geuwasiet? Bak ngon geuh nyan nyang teungku. Teukeudi meunyoe meuninggai lôn, lôn woe bak Allah. Aneuk lôn neutulông jaga siat neupeurunoe ileumé agama. Nyan kheun ayah Imam Ghazali bak ngon gobnyan, yaitu gurée nyang seumeubeuet di gampông. Bék sampai desya lôn deungon Allah Taala. Geuseuôt lé ngon gobnyan, lé gurée nyang na di gampông, "Insya Allah wasiat droeneuh nyan lôn teurimong." Hana treb lé nyan meuninggai lah ayah Imam Ghazali. Ka yatim Imam Ghazali. Sedih. Lheueh yatim, hana harta geulong. Udeb morat-marit, mak Imam Ghazali nyan ureuëng fakir. Hana péng. Jadi Imam Ghazali geujak beuet malam, Geupeubeuet lé gurée nyang na inan gampông, geumeurunoe bacut-bacut, deungon biaya pas-pasan, deungon biaya nyang ubit, biaya ala kadar nyang na inan gampông. Na geukeubah pusaka biôk lé ureuëng syik geuh. Geupeubloe bacut-bacut untuk modal gobnyan jak beuet keu geubloe keubutuhan kitab dan lain sebagainya. Tiba-tiba gobnyan teungoh mangat geubeuet ka meuhi jeuet geuh, abéh péng. Hana lé beulanja sapeue. Ha, meuseu bahasa tanyoe ka lheueh tabeuet kitab Jawoe i gampông, ka lheueh tabeuet ileumé-ileumé dasar i gampông, ka abéh péng. Lam masa abéh péng nyan geukheun lé gurée gobnyan i gampông, "Hai aneuëk meutuwah, lôn teuingat lôn mantong keupada wasiat ayah droeneuh, mandua droeneuh nyang yatim uroe nyoe. Lôn peutimang droeneuh, lôn peubeuet droeneuh ikhlas lillahi ta'ala. Tapi nyoe droeneuh ka rayeuk, hana mungken lé neubeuet inoe i gampông. Dan bak lôn pih hana péng, hana beulanja. Hana ngon lôn peubeuet gata, bék ilée lôn neuk bri bu makanan keupada gata, meudroe lôn pih hana lôn teupat mita makanan dan keuluwarga lôn." Weueh deungoe. Gurée klik, Imam Ghazali klik. Lé mak Imam Ghazali hana geuteupeue peugah sapeue lé. Lé Imam Ghazali kok hawa gabeuet. Dudoe kheun daripada gurée gobnyan, gurée Imam Ghazali gampông. "Hai nyak, gata lôn jak intat beuet, jiôh ngon gampông jeuet." Geutanyong lé Imam Ghazali, "Meunyoe lôn jak beuet jiôh ngon gampông, pane makanan? Pane beulanja lôn ngon lôn peutheun droe dalam rantô seulama lôn beuet? Leubeh-leubeh lôn jak beuet mandua ngon adék. Pane beulanja, soe tanggong jaweueb?" Geukheun lé gurée nyan, "Na dayah saboh." Meunyoe bahasa tanyoe, na dayah, na pesantren, na zawiyah, na ma'had, nyang bak ma'had nyan geupeugratis makanan keu ureuëng jak beuet. Geubantu lé teu ureuëng nyang seumeubeuet. Alhamdulillah, ureuëng seumeubeuet nyan na leubeh beulanja geubri lé Allah. Beurangkasoe mantong nyang jak beuet bak dayah nyan geupeupré biaya makan, hana payah bayeue. Ka tem jak ngon kuah intat geukheun. "Lôn tem," geupeugah lé Imam Ghazali. "Meunyoe lagée nyan bah lôn jak." Jak teuk, yaitu bak At-Tusi, gurée nyan. Ha, Syekh Tusi. Watée ka trok keunan bak dayah nyan, lé Imam Ghazali geuh hana geuharab sapeue, nyang peunteng na bu. Na ruti siuroe sikrek ka seb. Hana geuharab leubeh. Nyang peunteng beuna makanan ala kadar ngat jeuet geupeutheun droe seulama gobnyan geutinggai bak geubeuet. Nyoe lagée geupeugah lé gurée. Hana peue-peue laén. Makanan tok. Hana péng jajan. Biaya makan pas-pasan. Putra nyang na mudah. Tapi pré. Karena geuamalkan lé gurée gobnyan hadis Rasulillah, "Man tasaddaqa lil muta'allim walau syurbata ma ka'an banal Ka'bata sab'ina maratan." Beurangkasoe mantong nyang tem meuseudeukah beurupa makanan ataupun peue laén keupada ureuëng nyang jak beuet, geumeuseudeukah lillahi ta'ala. Peue keuh geumeuseudeukah breueh saboh reugam, geumeuseudeukah bu saboh pingan, geujok ié saboh glah keu ureuëng nyang grah teungoh geujak beuet, na ka teuduek phala, na ka jeuet bék kriet-kriet keu inoe. Inoe dayah nyoe han seulamat ureuëng kriet. Ureuëng kriet teutab gadôh. Peuraturan dayah nyoe, lôn hana lôn teurimong ureuëng kriet, saboh. Nyang keudua, dayah nyoe hana lôn teurimong ureuëng beu-o meuseulaweuet. Nyang keulhée, hana lôn teurimong ureuëng inoe dayah nyoe nyang menyalahi deungon atoran nyang ka lheueh tapeugét. Nyang laén daripada nyan, nyan urusan droe. Syarat tinggai dayah nyoe, seulaweuet. Ureuëng beu-o meuseulaweuet gadôh. Nyang han tem meuseulaweuet malam Jumat, han tem baca Dalail, nyang han tem beuet Yasin Fadilat, nyang hana tem beuet surat Waqiah, Nyang hana tem seumayang duha, nyang hana tem seumayang tahajud, nyan gadôh. Biet gadôh. Pakon? I kamoe meupeugét dayah nyoe ngon ata nyan. Ngon seulaweuet. Nyoe watée paya nyoe jameun. Trok awak droe keu ka saré hana lé paya. Tapi na paya dasar dipat likot. Ka lheueh trok keu. Nyang timoh bak liyoh nyan tu. Ideh likot jih na kayée. Lhok paya nyan nyan. Etno lhok. Jameun man saboh lampôh dayah nyoe lagée nyan. Teutambak ata nyan bacut-bacut. Pajan tatambak? Malam. Malam Jumat kamoe meuseulaweuet. Ramé-ramé. Karena meunyoe tadoe, hai tadoe. Geupeugah lé Abu i Kuta watée nyan. Lôn tanyong bak Abu, kiban cara Abu nyoe hai tadoe lé sang ka salah lampôh. Tacok lampôh nyoe tajok pulang keudeh. Tamita lampôh laén hai lé tateumbak. Neujaweueb lé Abu, bék lé tatambak lé geutanyoe. Ha, bék tatambak lé ngon tanoh, tatambak ngon seulaweuet. Kiban cara tatambak ngon seulaweuet? Beuleu seulaweuet. Meuseulaweuet uroe-uroe malam. Insya Allah, dho keudroe enteuk. Beutôi lagée Abu peugah. Ubena ureuëng meudalaé nyang anggota dalaé lôn, lôn phon-phon lôn woe keunoe Jeunieb, phon-phon lôn woe 2015. 2015 nyan woe biet-biet. Dari 2013, 2014. Ha, nyan lheueh lôn woe siat, beudôh balek lom keudeh u dayah. Malam Jumaat na seulaweuet inoe. Inan likot galon, na balée saboh. Nyan inan kamoe meuseulaweuet ramé-ramé. Soe-soe anggota meudalaé, ureuëng beuet malam Minggu. Ha, awak ék beuet malam Minggu, nyan awaknyan awak meuseulaweuet phon. Phon ngon lôn. Udeb dalaé ramé-ramé. Nyang keujeuet meunyoe batat keu ilôn hana kupoh ureuëng. Awaknyan ka ureuëng nyang beuet, hana malée mi. Si ureuëng batat preman. Bak duek-duek pakat-pakat, pakat-pakat, ka geutem seulaweuet. Ka geutem ék beuet. Nyoe awak nyoe, awaknyan kheueh nyang teumambak-teumambak inoe. Awaknyan jak koh kayée peudong dayah inoe, phon-phon. Meunyoe irumpok awak batat teubiet u luwa komplek, nyan ipoh. Cit nyang bak-bak awak awai. Nyoe awaknyan jak seutôt ureuëng. Nyang wét-wét di keudè inan ju ipoh. Hék that peugah dayah hai gob. Meususu aneuk nyang hai bloe. Icok péng ata jatah susu aneuk, pampers aneuk i. Jak bloe tanoh, jak bloe cangkôi, bloe nyoe, bloe jih, teumambak teungoh-teungoh malam. Lheueh meuseulaweuet, meuseulaweuet nyan dudoe trok ureuëng geujak meuseudeukah meuto biko. Geupeugah na meuto biko bak nyan. Dudoe trok até kana biko, trok ureuëng peugah bak lôn na meuto dam. Malam kamoe teumambak, 20 boh meuto simalam. Tiep malam. Cok tanoh ideh Bugeng. Lheueh meugreb mulai, poh 4 malam tiyoh. Hana geucok engko, boh minyeuk meuto sagai. Nyang le sit geuboh minyeuk meuto keudroe geuh. Nang keujeuet meunyoe batat awak droe keu inoe, ilôn han kutham awaknyan poh ureuëng. Hék that beugét. Lôn tanggong jaweueb sagai nyan. Soe nyang ka trok keunoe lôn tanggong jaweueb, watée ka meuhi nyoe hi dayah, barô geujok bak lôn. Ha, nyoe gurée, seumeuntara ilée nyoe ka jeuet tapeuudeb, pulang bak droeneuh. Rayeuk buet awaknyan nyoe lôn peugah bak awak droe keu ngon phom. Bék ka pike pura-pura. Óh watée malam teumambak inoe dayah. Teuh uroe na ka teuho kamoe jak. Roh lôn-lôn, beukah jaroe. Jak ceumeucah. Ha, bak glé jumpai keu ureuëng, glé nyang ka ék-ék awak droe keu ladôm janjian. Gotong royong, gotong royong. Glé sawét nyan keunoe. Nyan glé sawét nyan nyak ramé-ramé pula. Nyan ureuëng malam minggu nyan cit. Geubloe parang droe geuh. Geumé ié sirab keu droe geuh, geubloe rukok keu droe geuh. Tiep uroe i kamoe ék u glé. 20 droe ureuëng siuroe. 15 droe, dit that 10 droe. Peuék senso na nyang ka meuninggai ureuëng. Anggota ceumeucah i glé nyan na nyang ka meuninggai. Anggota teumambak inoe jameun na nyang ka meuninggai. Nyang sayang gobnyan hana geurumpok ék beuet. Gohlom mulai beuet gobnyan geucok nyawöng lé Allah. Ha, ureuëng gampông blah déh Krueng. Batat geusit jameun. Dudoe bak ék-ék beuet ka göt akai. Bak meuseulaweuet-meuseulaweuet ka göt akai. Nyan tapakat Samadiyah malam Jumat, roh keu gata nyan, nyang keujeuet bék beu-o keu. Hana tatuoh lakée terima kasih keu gata nyan, keucuali deungon takirém do. Meunyoe hana gata nyan ureuëng nyan keurija jameun, ureuëng nyan gotong royong ceumeucah jameun, hana sang dayah nyoe. Lom nyang sidroe ku hana kupeugét. Nyoe kupeugah seujarah keu ureuëng barô. Dan nyang ladôm nyang awai-awai gohlom ka teupeue cit. Na ka teudub treb kamoe ceumeucah inan iglé nyan, sithon. Sampai seuleusai lheueh pula. Nyang peureuti Bang Bal, Bang Bal Kidée, Bang Bal, Suraji, ha, Ita Hanan, hana ka turi awak kah. Na nan droe awak nyan. Ha, na ata itroi langét, ata iboh lauteun. Ha. Pakon tahanan nan ni? Na idrop. Idrop ipasoe lam sel. Ha, dudoe keu lé ureuëng, hoi ka si pulan, ka itheun. Oh, ka jeuet keu tahanan. Nyoe, iteubiet inan nyang keuntang uroe nyoe tahanan nan ni. Na nan droe. Ha, Nazaruddin. Ha, nan droe Nazaruddin, tapi nan ituri lé ureuëng tahanan. Ha. Ék u glé. Ha, Teungku Badée. Cik Matang. Ha, pakon badée? 30 nyang tiga-tiga that nyang badée. Nan droe geuh kon badée. Jai ureuëng. Ha, Mucin. Ha. Ék u glé keudeh ceumeucah. Dudoe pula sawét. Kamoe meujanji pribadi-pribadi lôn peugah bak ureuëng nyan, péng lôn mita ilôn, teunaga na bak ureuëng droen. Tapula sawét nyoe tameudoa beu muboh. Soe tuoh singoh meunyoe kana raseuki, tamita aneuëk yatim meusiplôh droe, ha, tajak jok u dayah, biaya awak nyan tinggai dayah watée muboh sawét nyoe. Jeuet meunan lôn tanyong? Jeuet. Ha, dan inan na péng, na péng gob, nyang ka jeuet lôn peugah bahwa droe ngat ka teupeue, ngat ka tanoh meunoe. Ha, Bang Wan, kamoe kheun Bang Wan PMPM. Na tanoh ladôm payah bloe. Hana sépéng lôn ilôn. Geujok péng gobnyan, bak lôn gurée na péng empat. Ha, neupakék aju ilée. Lôn putang geupeugah. Watée dudoe, ha geupeugah hana jadeh lé bayeue. Abiya péng lôn jok uroe nyan, ha, péng lôn jok uroe nyan bak droeneuh untuk tapula sawét nyan, bék lé neubayeue, nyan seudeukah lôn keu dayah. Jai péng nyan. Aneuëk sawét sineuk, 25 ribée kamoe bloe. Nyoe uroe nyoe aneuëk sawét nyan 8 boh hektar. Jai, saboh-saboh hektar 120 neuk. That jai habéh péng. Dudoe na ureuëng wakaf, ureuëng hibah, ha, glé blah déh. Ka almarhum geuh. Ha, meunyoe ureuëng nyang awai, nyang kon trok lawét nyoe, nyang kon trok baroe dan baroesa, ha, kana ureuëng meuninggai meulasah keu teupang. Ha, nyang kajak seumayang manyét awak droe keuh. Ha, di meulasah keu teupang, Abu Adun. Geujak keunoe, geujak jok sawét 2 boh hektar. Ha, geuhibah lé gobnyan saboh ateueh nan droe geuh, saboh ateueh nan peurumoh geuh. Nyang saboh geupeubloe. Lôn bloe. Nyang ata nyan juga ka tapeusapat inan. Nyang lôn keuneuk peugah bak droe keuh, kameudoa aneuk meutuwah keu ureuëng nyang ka geuhibah-hibah hareuta geuh, beugeubri pahala lé Allah. Malam Jumat Samadiyah na meudalaé, nyang ka jeuet ureuëng hana meudalaé gadôh. Ureuëng kriet gadôh. Nyoe mulai malam nyoe céléng 1000. Soe nyang hana jok, péng céléng ateueh balée. Lôn bileueng ureuëng, sabab ureuëng mudub ateueh balée. Meunyoe han sép péng céléng, keutua glah tanggong jaweueb. Nyang gadôh ôk keutua glah. Meunyoe keutua glah han ék tanggong jaweueb, ka lapor bak gurée. Meunyoe gurée han ék tanggong jaweueb, gurée kucukôh ôk. Ka peugurée-gurée droe keu bék ngon lôn, kupeulheueh keu langgot jih. Nyan buet tayue uroh hase. Pakon beuna péng céléng, wajéb meuseudeukah inoe dayah nyoe. Keupeue wajéb seudeukah, ho mé seudeukah nyan, kon keu lôn. Mantong kungieng tai lôn péng nyan, keu droe keuh. Nyoe dayah nyoe ramé aneuk yatim. Ramé aneuk ureuëng gasien. Ladôm han sép péng minyeuk. Watée buleuen tabuka céléng. Nyan céléng nyan tatôb péng minyeuk aneuk yatim. Nyang kon-kon yatim ka meuseudeukah. Simalam 1000. Man saboh rumoh keu meurumpok pahala. 1000 ka jok péng, padum droe aneuk yatim di dayah nyoe? 200 droe. Fakir miskin, aneuk yatim, 200 droe meuseu takheun. 1000 péng ka kameuseudeukah keu 200 droe ureuëng. Yatim lom teungoh ibeuet. Dubna pahala geubri lé Allah. Nabi geumeusumpah, geupeugah uroe-uroe malam, "Man kafalal yatima wa li ghairih hatani fil jannah." Beurangkasoe mantong nyang bantu aneuk yatim fakir miskin leubeh-leubeh nyang jak beuet, nyoe meunoe ngon lôn lam syeuruga. Artinya Nabi hana geutamong ilée meunyoe gohlom geujak cok tanyoe ureuëng nyang peutimang keuluwarga, saudara tanyoe fakir, yatim piatu dan fakir, bék beu-beu, bék kriet-kriet. Meunyoe hana péng seudeukah, ka lakée bak lôn. Kadang nyoe hana péng sajan keuh. Meurumpok ngon lôn, lôn Abiah hana péng céléng teumalam. Nyang bék ka peungeut. Kubeuet igoe keuh. Hanjeuet sulet-sulet inoe. Meunyoe bit hana peugah. Nyang meunyoe bit hana péng, ka tem jak lakée, kon 1000 kubi, dua. 1000 keu céléng, 1000 ongkoh meuseudeukah. Kupeue upah meuseudeukah ureuëng nyan. Kupeue meunan Nabi neupeugét, até rayeuk awak kah bék jeuet keu teungku kriet. Ha, bék carông tapeugah tan carông tapeubuet. Nyoe dubnoe ramé geutanyoe, ka meureutoh teuh inoe. Leubeh 300 droe ureuëng, inong agam. 400 droe. Man meunyoe 400 droe 1000 tatiek simalam, 1000 sapo. Padum jeuet péng? 400 ribée. 4 kali 3, sibuleuen. Padum jeuet keu péng? 12 juta péng. Lam sibuleuen na 12 juta. Nyan 1000 tatiek. Hana si tatiek le. Nyang bék ka peugah hana seudeukah, hana péng. Nyan teuh rhot ateueh tanoh dum goe ribée na. Cit liet bak nek keu kon. Ka jeuet peugadôh peunyakét kriet nyan, na ka deungoe? Nyoe mulai malam nyoe lôn umum keulai. Nyang hana tiek péng céléng, phon kupeutanggong jaweueb bak keutua. Meunyoe keutua hana diuroh, gurée ka lheueh geuyue, dan hana imé laporan, keutua glah gadôh ôk. Simalam hana iuroh, gadôh ôk saboh cumèh. Cuba cuy ku cuku. Cuku sagoe nyoe lé. Malam singoh cuku sagoe nyoe. Malam singoh cuku sagoe nyoe. Até kabeh tacuku bulée kineng. Hanjeuet sigoe cuku, cuku bacut-bacut. Dan lumpoh. Keupeue? Ngat gadôh peunyakét nyang hana geugalak lé Allah. Óh lheueh nyan tahajud. Tahajud nyan keupeue? Ngat trang até teuh. Ha, óh watée meunyoe peureulée kiban cara ngat trang até teuh lé. Ngat mangat bak tabeuet, ngat teunang geutanyoe dalam dayah. Lheueh taseumbahyang limong watée, cok jaroe bunoe geupeugah lé Habib, nyoe inoe geupeuduek. Ha, teuh dada. Baca, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani warfa' darajati wa wasi' rizqi ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain." Tiga tagai takheun. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli warfa' darajati wa wasi' rizqi ya rabbal alamin. Nan jeuet cit tatamah seulaweuet tiga. Tiga sagai. Lheueh seumayang lima watée. Duha beuseurentak. Beuet Yasin bék na nyang teulat. Ék beuet nyan meurusan ngon gurée keuh. Tapi ata nyang lôn yue nyoe, nyoe tanggong jaweueb lôn. Amanah lôn ipai imudi. Na amanah lé Abu. Na amanah lé Abu i Kuta Krueng, na amanah lé Abu imudi. Nyoe dayah ureuëng nyan. Nyoe meuseujid nyoe nan i Baitul Munawarah. Pakon Nabi nan meuseujid nyoe Baitul Munawarah, pakon hana boh nan laén? Nyoe nan dayah lôn yak beuet phon. Lôn phon lôn yak beuet i dayah Kuta Krueng, nan dayah Kuta Krueng Darul Munawarah. He, sehingga seumeujid nyoe Taboh nan Baitul Munawwarah, lôn cok nan dari Kuta Krueng. Meunyoe dayah nan Rauhul Mudi, karena lôn, lôn woe Mudi. Nyang boh nan Rauhul Mudi nyan kon lôn, Abu. Watée lôn tanyong bak Abu, ka geupeugah neuk peudong dayah, ka tamita tanoh. Ka lheueh na balée jih saboh, lôn tanyong bak Abu, "Peue tra taboh nan, Abu? Balée peue taboh nan?" "Rauhul Mudi." Raya nan nyan, adak raya ka lôn gulam. Keu bék gadôh alamat. Jadi nyan dua boh nama besar. Lembaga besar. Nek awak droe keuh Kuta Krueng. Nek awak droe keuh Mudi. Dan dayah-dayah di Aceh nyang laén, lôn na lôn jak bak dayah Saat Saho. Watée ka dudoe-dudoe na lôn raih Saat Sapat, sigohlom lôn woe gampông. Keupeue lôn jak mita peungalaman, jak mita beureukat. Ka, woe bak ceurita bunoe. Nyoe ka kajak beuet peuraturan ka keunoe. Bék na nyang meulanggar. Meunyoe ka langgar ka ngon droe keu urusan, keu keuluwarga keu kuhôi keunoe. Bék kajak jak droe keu keunoe sibok gob. Bék kajak reuloh dayah, hana roh nek kah peugöt dayah nyoe. Gasa that neumarit gob ya, ngon katuri lôn. Lôn beungéh ku keu ureuëng nyang peubuet salah. Meunyoe ureuëng hana salah, meukeudeh that. Cit tanyong bak awak nyoe nyang memang hana salah, na kuteumanyong? Si Imam pai. Na tom kudhot keu kah Imam? Seulama trok keu keunoe na kudhot kah? Pakat hana beutat i. Ya awak laén na kulakée sie meutujoh goe teupô. Na nyang kulakée pakai rok sabab hi bencong meunyan. Agam awak kah geupeulahé lé ma keuh. Beugagah tanyoe. Nyoe ka tajak u dayah jak muprang, beusiab, beukong jantong, bék pike nyang kon-kon. Imam Al-Ghazali watée geubeuet bak Syekh Tusi, ka treb neubeuet, ka jeuet neu, ka carông neu. Bak saboh watée lé Imam Ghazali geulakée idin bak gurée geuh. "Wahai Syekh, neupeuidin lôn keu lôn woe u gampông." "Pakon ka lakée woe u gampông?" "Meunurot lôn rasa-rasa, sang lôn ka seb lôn beuet. Ka meuhi jeuet lôn." Geukheun lé gurée geuh nyan, "Wahai Ghazali, wahai Muhammad, bék ilée tawoe, gata gohlom lôn peuidin woe." Nyoe ka deungoe beugét. Ha, tanyoe tajak beuet na gurée ateueh tukang peubeuet. Bék tapré beuet hana talakée bak gurée. Meunyoe memang geutanyoe peureulée keu ijazah beubeureukat donya dan akhirat, peugah barangkapeue bak gurée teuh. Taneuk woe gampông lakée idin, bék jeuet keu pancuri leumé, papa ka teungoh. Udeb lam donya nyoe deuk-deuk droe, hana soe peuko teuh, kareuna hana taturi Allah. Hana geuijazah geutanyoe untuk woe, bék woe, bék plueng-plueng. Meunyoe ka han ék lé peugah, ngat tamita cara ngat ék lom. Nyang tanggong jaweueb inoe dayah nyoe lôn. Lôn nyak yatim ku cit. Nyang bék tapike ngon gara-gara yatim, ngon gara-gara gasien, han jadeh taduek i dayah, han jadeh malem. Ramé that ureuëng jak keunoe. Geujak bantu awak droe keu jak beuet. Meunyoe sidroe lôn ék. Nam boh sak abéh breueh siuroe. Meuna pabrik droe teupeh tapulo meusén saboh-saboh. Man meunyoe teukeudi tatop tiep uroe, keu lheueh buet payah top meusén. Meusén udeb, nyang talho kon padé, talho kipah. Hana ngon tabloe. Na ureuëng jak meuseudeukah breueh, geujak keunoe keudroe geuh. Na ureuëng nyang geujak jok péng. Ka meudoa uroe-uroe malam mandum. Nyoe ka aneuk yatim mantong. Meunyoe teukeudi kamoe nyang kon yatim, bagi biaya. Hai, biaya inoe murah. Péng minyeuk nyang droe keubayeue nyan han seb saho. Na ureuëng nyoe nyang jak meuseudeukah, nyan bilék nyan hana ka peugöt. Payah teukaéh nyang kaéh nyan lam bilék gob jok. Seudeukah gob. Sama payah tameudoa, meudoa keu droe, meudoa keu ureuëng syik. Meudoa keupada kaum muslimin dan muslimat, katuri ngon hana katuri, kuturi lôn. Kon di Aceh tok ureuëng nyang meuseudeukah. Kon di Aceh tok ureuëng nyang ngieng kalon keunoe u dayah nyoe. Trok awak Amerika ipat. Ureuëng Aceh nyang na di Amerika geukalon-kalon bak FB. Na pergerakan, na awak droe keu inoe. Geukirém seudeukah ala kadar tiep buleuen. Na nyang geukirém sibuleuen 500. Geujok keu BMU 500. Geujok keu seumeujid 500. Geujok keu dayah 500. Geujok keu dapur umum 500. Nyai geuh pat tinggai geuh Abiya, kon di Amerika, pat di Denmark. Di nanggroe Eropa, pat, bunoe ban lheueh geukirém lom. 2 juta leubeh geukirém. Geupeugah nyan Abiya neubagi lagée biasa. 500 neujok keu bak dapu. Ataupun untuk keubutuhan laén awaknyoe. 500 ribée neujok keu BMU, keu peugöt rumoh ureuëng gasien. 500 ribée neujok keu masjid, teumpat awaknyoe ibadat. 500 ribée neujok keu dayah. 200 ribée leubeh, nyan ho lôn mé. Neukeubah jih inan bak koperasi ataupun neupakée ho nyang mungken. Tiep buleuen rutin. Peue gobnyan hana aneuëk geuh? Peue peurumoh geuh sajan geuh lam rantau? Na. Lagée nyan kheueh keubaikan nyang na bak ureuëng nyang geuneuk jok lé Allah Taala keu geutanyoe. Meunyoe hana jeumot keuh, meunyoe ka peubeu-o-beu-o droe keuh, iji bantuan nyan geucabot lé Allah, hana geujak bi. Ureuëng meuseudeukah keu ureuëng jak beuet, sama ngon geupeugöt Ka'bah. Sigoe geumeuseudeukah bu saboh am keu awak dayah, lagée geupeugöt Ka'bah 70 goe. Woe bak Imam Ghazali lom, lé Imam Ghazali peue geupeugah? Hai gurée neupeuidhin, geukheun lé gobnyan, "Lôn peuidhin droeneuh woe u gampông, tapi na syarat." Peue syarat? "Meunyoe ka deuh bak droeneuh tanda-tanda keuwalian, lôn peuidhin droeneuh woe u gampông." Kiban tanda wali? Dapat menenangkan semua makhluk yang ada dalam dunia. Karena wali Allah tidak pernah membawai dengan kehadirannya rasa resah, gundah bagi makhluk yang lain. Nyan tanda wali Allah. Ha, artinya ka geumeusifeuet, ka na bak gobnyan sifeuet Rasulullah. Kiban sifeuet Rasulullah? Binatang kleuet hantom jiplueng dimeuteumeung ngon saidi. Ha, ka na bak Lam Yahtalim keuh? Ha. Binatang kleuet di antara sifeuet mulia bak Rasulullah, binatang kleuet hantom jiplueng jimeuteumeung ngon saidi. Ha. Awak droe keunoe gak-gak akai keuh, kaméng ateueh talét han jiplueng. Ka jeuet keu aulia awak kah. Kadang sidroe keu kaméng pun ka lét mah. Ha. Manok ijak keunoe. Ha, teutalét manok, kon iplueng, idong, inyieng watèe. Ha, berarti ka jeuet keu aulia awak kah. Ha, ka jeuet mita carigé raja hai. Tapi bèk ka bibi keu gob, ka jeuet keudroe keu mantong, bèk sakét pruet gob. Man kiban cara tanyan, geutanyong lé Imam Ghazali. Meunoe geupeugah. Singoh beungoh, nyoe gata lôn uji. Meunyoe ka na tanyan bak gata, ka jeuet jak woe. Droeneuh na ujian. Peue ujian? Singoh beungoh, idroeneuh neujak keudeh bak sagoe lampôh pulan, inan na bak kayèe, i ateueh bak kayèe nyan na cicém tu. Singoh beungoh, watèe cicém nyan teungoh idong-dong inan dum, neubeudôh droeneuh dari sinoe ci jak keunan bak kayèe nyan. Ci ngieng cicém nyang na i cong kayèe, peue ipo, peue idong, ataupun itreun, ijak dong ateueh droeneuh. Meunyoe teukeudi trok droeneuh ipo, nyan han jeuet woe ilèe lom. Nyan gohlom jeuet woe. Meunyoe até trok droeneuh idong lagèe asat, bahkan imusu lagèe biasa seunang i, bahkan itreun ijak meungon ngon droeneuh, nyan singoh beungoh ju jeuet woe. Geumeudoa lé Imam Ghazali, rab thôi babah geumeulah. Bubèk ipo cicém. Hawa dah keunan woe. Ha, karena ka trép geuh hana geuwoe-woe. Singoh beungoh lheueh seumayang suboh geubeudôh geujak. 3 mètè jiôh ngon bak kayèe, cicém ka gabuek. Geukira ineuk treun, trok gobnyan u bak kayèe, meusaboh tan tinggai. Boh-boh ikeubah inan. Geupike lé Imam Ghazali. Berarti nyoe han jeuet woe lah. Geubeudôh geuriwai inan, geumupa gurèe geuh. Kiban Ghazali, ipo peue idong, bulèe-bulèe iduroh geuh. Pakon duroh bulèe, yo ikeulông. Oh, berarti gata mantong meu'ôb. Ha, mantong yo gob. Man kiban gurèe, beuet lom. Beuet lom. Beuet meuseulaweuet, Baca Quran, geuikuti ileumèe agama, geuamalkan bacut-bacut. Watèe ka treb-treb daripada nyan hana teuingat-teuingat geuh lé, hana geulakèe-lakèe woe, kheun gurèe geuh nyan, "Ci jak lom." Watèe geujak sigoe treuk keuneuk bak kayèe nyan, beutôi, alhamdulillah, deungon kudrah iradah Allah, ngon beureukat mukjizat nyang na bak Nabi Muhammad, deungon keuteukunan keikhlasan bak geumita ileumèe agama, beuzikir uroe dan malam, geubaca la ilaha illallah hana piôh-piôh. Watèe han ék geubaca la ilaha illallah, geubaca dalam até Allah, hana peugah haba nyoe, peugah haba jéh, hana peugah ceurita gampông. Nyang le neubaca ata nyan watèe duha, nyang le neubaca ata nyan óh watèe tahajud. Ha, geubeudôh teungoh malam geuseumayang tahajud, ya seumayang bèk gadôh-gadôh. Meunyoe peureulèe bèk wèe-wèe ninoe dayah nyoe, nyoe ka awak kah ka duek lam paya umpung burông nyoe. Wèe-wèe ka hana soe jak cok, ipeupulông keu lam peudai trieng jih hana soe seutôt. Beunai seumayang teuka-i malam. Ka lheueh keujadian jameun até ban-ban peudong dayah. Poh 3 malam na aneuk miet treun ateueh balè, icok bantai iman bak jaroe, ina éh lam paya. Mata teupet geurumpok lé utôh, utôh teungoh keurija. Poh 3 malam ipeugöt bilék koperasi nyan. Nang ka jeuet bèk ka pata-pata droe, bèk ka lheueh-lheueh. Hana kubayeue koh ilôn, imeuseudeukah igoe nyan. Seudeukah teunaga. Teumasok nyang peugöt bilék nyan yah Teungku Sabrun, kupeugah bak awak kah. Ha, yah gurèe awak kah Teungku Sabrun. Poh 4 malam mantong geumat geugajoe geukoh kayèe. Ha, bilék gang koperasi. Na ureueng nyan teungoh geukeurija. Na awak sidroe treun ateueh balè, mata teupet, bantai meunoe. Ijak ju bacut-bacut, inak treun lam paya, nyang paya nyan jameun bak ngom. Ena mayang. Meunyoe jadeh treun ka iueh lé meuruwa. Geutanyong, "Hai, ho keuneuk jak?" Hana iseuôt, geumat bak jaroe, "Ho keuneuk jak?" Kuna ai, "Pai kayèe?" "Inan." "Pakon kayèe keunan?" "Inan ka sulông, ka lheueh kuleueng. Sipré-sipré ka lheueh kugantoe." Ka geukhém ureueng nyan, kadang ilèe. "Bèk, bèk lé kudong lôn teungeut that kuna ai." Geucok ie saboh tima geuruwah ulèe. Preuek teukeujot jih. Hai bangai, ipam pa ih, nyan paya. Nyan gara-gara batat ih, hana itueng iseumbah. Hana itueng iseumayang. Nang ka jeuet ilôn ata kupeugah nyoe hana kumayang-mayang, meunyo gadôh ureueng nyoe han kuat seutôt. Ka lheueh kupeuingat sabab. Ka lheueh lôn peuingat, sabe-sabe lôn peuingat, bèk gadôh-gadôh ie seumayang. Óh watèe geujak sigoe treuk Imam Ghazali keunan beutôi ticé mitreun. Geupeugöt jaroe meunoe lé Imam Ghazali treuk idong di jaroe. Pakon? Karena akhlak gobnyan tidak lagi menyakiti orang lain, tidak lagi menyakiti antar sesama makhluk. Nyan meunan neuk tanyoe tajak beuet. Tanyoe kan bèk ilèe ticé mi meurumpok ngon tanyoe ngon teungoh itueng. Nah, hai nyoe mi inoe dayah nyoe na patéh. Hana ticém lôn inong kah? Ci ka tamong lam cintra, item dang teubaho kah? Meunyo ka item dang teubaho, ka jak woe, ka sama ngon Imam Ghazali kah? Meunyo trok awak kah, bulèe-bulèe tiyong lôn teulôh. Ingi awak kah agak yeu uleueng lhan. Hana gèt lom akhlak tanyoe. Ha, maka belajarlah yang rajin. Lé Imam Ghazali aneuk yatim bunoe tapeugah keuh. Geujak beuet dudoe ka malem deungon pas-pasan makanan gob bi, ngon makanan gob jok, ngon bantuan gob gobnyan malem. Etna ukuran malem sealim-alimnya. Hujjatul Islam. Neubeudôh Imam Ghazali watèe na idin gurèe geuwoe u gampông. Na ka teudub kaya Imam Ghazali. Saboh bajèe Imam Ghazali, keulidèe Imam Ghazali, bajèe Imam Ghazali, na ureueng lakèe bloe, uroe nyan laju 500 dinar. 500 neuk péng meuh. Nyoe bibi raya péng. Meuh. Meuh murni. Padum yub miliaran. Pakon? Yang berharga bukan baju. Meunyoe bajèe na gob-gob thok. Lagèe nyan merek na bajèe gob thok. Meunyoe keulidèe ban saboh nyan na. Tapi barakahnya. Na ureueng kheun, ilôn meunyoe geupeubloe keulidèe Imam Ghazali keu lôn, meunyoe geupeubloe bajèe ngon keulidèe nyang teungoh geuék nyan geubi keu lôn, kujeuet bayeue 500 dinar. Kon pura-pura ureueng jak beuet keunan, aneuk menteri-menteri dalam nanggroe. 300 droe geupeubeuet aneuk pejabat, aneuk gubernur, aneuk bupati. Hana tatune-tune ureueng trok bak Imam Ghazali. Kon gobnyan ureuëng kaya, gobnyan kon peutani, gobnyan kon ureuëng meudeueng. Kon ureuëng jak u laôt, kon ureuëng meukat, tapi gobnyan ureuëng seumeubeuet. Mandum ureuëng trok. Maka perkenalkan dulu kita sama Allah. Peuturi droe bak Allah. Watée Allah ka geuturi geutanyoe, ka geutueng geutanyoe sibagoe hamba, barô keuh geutanyoe tareumpok keumuliaan. Nyan hana meutatutho-tutho watrok. Ha, hana meutatune-tune ureuëng ijak, yak tanyong nyoe, yak tanyong jih, insya Allah. Tapi tanyoe nyan kon target. Nyang tatarget lé geutanyoe, yak beuet beujeuet keu buet. Nyang peurtama beujeuet teu Islam keudroe teuh, peurunoe keuluwarga, tapeurunoe mak, tapeurunoe yah teuh, tapeurunoe umat Nabi Muhammad, uroe kiamat geutanyoe beumeureumpok syeuruga. Nyan nyang tatarget, hai aneuëk-aneuëk meutuwah. Maka, nibak malam nyoe lôn mengucapkan kepada ureuëng droen nyang ka ban neubalek, "Marhaban ya ibadallah bi wasiati Rasulillah." Selamat datang ke Rauhul Mudi Al-Aziziyah, wahai semua hamba Allah, wahai semua umat Nabi Muhammad, selamat kembali kepada pesantren yang geutanyoe sayangi nyoe. Kita datang ke sini. Kenapa? Bi wasiati Rasulillah, yaitu untuk menerima wasiat Nabi Muhammad. Ha, bék salah-salah. Ho tajak tanyoe keunoe? Peubuet tajak keunoe? Tajak teurimong wasiat. Wasiat apa? Wasiat Nabi Muhammad. Ha, tanyoe tajak u dayah. Peubuet tajak u dayah? Bi wasiati Rasulillah, untuk tajak meurunoe, tajak deungoe wasiat Nabi Muhammad. Peue wasiat Nabi? Carilah ilmu sampai engkau tahu siapa dirimu dan siapa itu Allah. Meunyoe gohlom taturi ata nyan, bék ilée jak tahu. Bék peugah-peugah nyoe, bék peugah-peugah jih. Bék peugah meunoe, bék peugah meudih. Insya Allah. Ha, awak droe keuh na nyang ka beuet kitab Jarumiyah, hana sie awak barô. Ha. Lé saheb Jarumiyah geupeugah bak aneuk murit geuh nyan. Dan haba geuh nyan ituléh lé murit. Peue neukheun? "La li talibil ilmi maqutun." Tidak ada cerita bagi penuntut ilmu yang benar. Tidak ada pernah terjadi, tidak akan terjadi bagi orang yang belajar ilmu agama yang benar, mengamalkan ilmu agama secara benar. Orang itu akan hidup dalam, hana barang. Hana cerita nyan. Ureuëng jak beuet, beutôi geujak beuet, geupatéh haba gurée geuh, geudeungoe lagée geupeugah lé gurée. Hana durhaka ngon ma geuh, hana durhaka ngon yah, hana geusakiti insan umat Nabi Muhammad, hana tampake sabe keudroe-droe teuh. Akhlak tanyoe gét. Tajak beuet biet-biet, taamalkan lagée tabeuet. Watée ka jeuet droe tapeurunoe gob, nyan peue balasan Allah Taala keu geutanyoe? La maqutun abada. Kamu itu tidak akan pernah papa selama-lamanya. Hana gasien nyan. Han, han gasien. Ha, lôn nyang pura-pura. Hana biet-biet kuthat. Tapi hana lôn bantah ata gurée lôn peugah. Ha, nyoe ilôn keu peudong dayah nyoe, nyoe hana rencana ku. Ha, hana target lôn. Ilôn jak u Mudi, ya, jak beuet u Mudi, jak beuet Kuta Krueng, jak beuet u Mudi, ilôn hana rencana untuk jak peudong-peudong dayah seumeubeuet na. Lôn jak beuet nyan galak droe, lôn ét ka jeuet bacut, ka jeuet ilôn. Ha, hana peugah-peugah sithon dua thon, jak ju. Pajan phon na beuet droe Nabi ya, thon 92 kujak, 2015 ku. Ha, ka 15 uroe. Ulai 15 jeuem. Na 15 minét ka lakée woe gampông. Nyan kon ureuëng. Tho cit, gohlom jeuet teupeu. Kiban cara tajak u dayah ilée han ék tadong teuh. Meunyoe na ureuëng han ék geuduek lam dayah, nyan sama lagée eungkôt han ék iduek lam lah. Mampat si iduek eungkôt cok u. Ngat teulheueh biteueng ni. Na eungkôt leupah plueng. Bak seutôt-seutôt ié rhot darat. Meuninggai. Meunyoe eungkôt han iduek lam laôt meuti. Meunyoe tanyoe ureuëng Islam, umat Nabi Muhammad han ék taduek lam dayah, meuninggai teuh. Peue teuma nyang meuninggai? Lagée geutuléh lam Alim Muta'alim. Al-jahlu mautun qabla mautihi. Ureuëng bangai deungon agama maté gohlom trok ajai. Adak digaih-gaih honda bak jalan nyan kon ureuëng. Arwah. Nyan burông. Ha, nyan hana meucéh malam jih teubiet burông nyan. Biasa deuh jiteucok uroe. Ha, nyan kon burông tujoh, leubeh parah bak burông sikureueng. Iceukak ureuëng ka lam lumpoe, mama iklok. Nyan nyang burông biet-biet. Nyan meunyoe hana tajak beuet. Jadi nyoe saba. Adak han ék tasaba. Ha, tasaba kiban cara beuék. Meunyoe ka lewat, insya Allah Taala geutanyoe akan aman. Padum thon tajak beuet, hana bileueng. Ét na simasa tawoe, setelah kita paham dengan apa yang diperintahkan oleh Allah, beudôh woe gampông. Meunyoe gohlom jeuet, bék woe aneuk meutuwah, nuraka preh. Nyang preh tanyoe dua macam, meunyoe kon syeuruga neuraka. Pastikan. Nyoe meunyoe kuteubiet di dayah kuplueng, ho rhot lôn lam syeuruga, inoe ju kawoe. Sabab teuka woe nyang lam syeuruga roh. Ma rumoh kah syeuruga? Gampông kah syeuruga? Nuraka jahannam biya, bèk lé kawoe. Nyang preh tanyoe syeuruga ngon neuraka. Meunyoe ka teubiet inoe ka pastikan droe tamong dalam syeuruga, inoe jak woe. Tapi meunyoe ka teubiet inoe rhot lam neuraka, nyan ka pike-pike lom lé. Peue kawoe peue bèk. Peue dalam rahmat ataupun dalam azab, nyan payah na keusimpulan karena tanyoe nyoe na akai geubri lé Allah. Maka belajarlah, beuyakin-yakin. Ha, Nabi neupeugah, "Tafaqah fi dinillah, kafallahu ma ahamahu." Beurangkasoe mantong nyang dimeusunggoh-sunggoh, han diwoe-woe, untuk dimeurunoe dipahami agama Allah, maka ureuëng nyan han geupeususah lé Allah dalam donya. Mai tabeuet susah tagoe, kon iman tanyoe nyang susah, kon ureuëng nyang susah, nafsu geutanyoe ipeugét masalah, iyue jak woe. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, rezeki tanyoe geubri lé Allah Taala hana payah tamita. Geukirém lé Allah Taala keu geutanyoe karena mandum makhluk nyang lahé dalam donya nyoe ka lheueh geutanggong rezeki lé Allah. Ha, bèk tajak teumike lé geutanyoe. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Beurangkasoe mantong nyang ka lahé keunoe donya, nyan mandum na rezeki bak Allah. Allah Taala ka lheueh geukeubah. Tinggai sagai Allah Taala pajan geujok, watèe trok singoh tacok. Nyoe ka geujok ileumèe keu geutanyoe lé Allah, ka geupeuseubab lé Allah Taala untuk meurumpok ileumèe keu geutanyoe. Teurimong aneuk meutuwah. Nyoe gata geupiléh lé Allah untuk calon ureuëng göt, maka ci peugöt droe ngon tajak beuet. Pajan geutanyoe geukira göt lé Allah Taala? Watèe tajak beuet tacalon droe keu ureuëng göt. Jadèh göt, Nabi neukheun, "Iza aradallahu bi 'abdin khairan, fabasaruhu ala uyubin nafsi." Kalau Allah sudah memastikan dirimu itu orang baik, maka Allah akan menzahirkan dalam hatimu kamu itu orang jahat. Pajan tanyoe göt bak Allah? Watèe tapeugah droe teuh brôk. "Ya Allah, lôn le that salah ku ngon droeneuh." Bak babah tanyoe ka takheun uroe malam, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim." Han tuwoe teuli ka tanyan. "Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa 'alan naril jahimi." Ka tateupeue kheun ata nyan tiep uroe. Tathèe droe teutrok bak até, "Ya Allah, lôn salah. Han cocok, ya Allah, lôn duek lam syeuruga droeneuh. Tapi nuraka han kutheun, ya Allah, neupeuamphon desya lôn." Tanyoe hana lé taingat droe teuh göt donya dan akhé, artinya tidak ada lagi ria, tidak ada lagi ujub. He. Meunyoe gohlom trok keunan jeuet teuh, bèk ilèe tajak taho, beuet ju ilèe. He, manyak-manyak teutab mantong. Boh peue tateubiet u luwa, putra na i luwa dayah. Nyang na keurusakan, hana tangieng man saboh nyan ureuëng ka soe duek. Lawét nyoe tadeungoe ceurita ureuëng ka ipoh mai, ka ipeubloe nek. Peue ka khém? Hana ka teupeue lé awak kah na beurita baroesa. Pai gampông Pulai lé ilang nek 17 ribèe rupiah. Inak bloe chip. Igoe meuh nek ijak peuduek pajak keudè. Teungoh-teungoh geuileup igoe, igoe palsu. Nyan ban ka akhlak ureuëng. Ha, boh peue taduek lam, meunyoe ka lam dayah han seulamat. Ha, maka teruslah belajar. Nyang geukheun dengan tafaqoh, kita tidak berhenti pada satu masalah. Ha, tameudoa beubagaih jeuet geubri lé Allah beubeureukat ileumèe. Nyang bèk batat bah, batat. Peue nyang tayue bunoe? Tahajud. Beuna mandum na keunoe. Nyoe nyang hana tahajud teungoh beungoh lam kulah nyoe kuindram. Soe indra Abiya? Lôn. Inan kupreh. Hana kujak keunan, kuseutôt keuh. Hana kuteumé kah, kuindra maréh. Hana mayang-mayang. Nyoe geutanyoe teungoh beujihad. Tamong lam seumeujid bak awai-awai. Tahajud, lheueh seumayang tahajud. Meudoa bak Allah, bansa Palestina beumeunang. Yahudi banco. Nyan tugaih kah. Ka hana tajak keudeh tamuprang, takirém doa. Addu'a'u silahul mu'minin. Doa geutanyoe nyan seunjata bagi ureuëng mukmin. Beukeunong. Beukeunong keumeunangan keupada ureuëng, beugeupanco lé Allah Taala keuzaliman. Ya Allah Tuhanku, soe-soe nyang zalim, ya Allah. Neuubah, ya Allah, keuzaliman nyan beujeuet keupada keubajikan. Ha, tameudoa keu droe, tameudoa keu ma, tameudoa keu yah, tameudoa keu peumimpin beugöt akai. Ha, bék peumimpin lagée rimueng. Ha. Hana meucéh ureuëng. Ha? Ha, bék peumimpin geutanyoe lagée cagée, pue rumpok ipri. Peue ka kheun? Na cagée nyoe? Dumpu. Dumpu hana ka bawa kah? Jadi, tameudoa bak Allah nyan Maghrib tamong lam seumeujid bak awai-awai. Maghrib, meunyo ka lheueh manoe-manoe, nyan tamong lam seumeujid beuet Yasin. Tameudoa keu droe, tameudoa keu ma, tameudoa keu yah, tameudoa keu gurée, dan meudoa keupada rakyat Palestina dan rakyat Suriah, dan keupada ureuëng mukmin dan mukminat nyang na dalam donya nyoe, beugeubri keumeunangan lé Allah. Nah, ubena kafé beugeupeureulee lé Allah. Nyan tugaih geutanyoe ureuëng Islam, saling sayang antar sesama. Dan nyoe, lôn peugah bak ureuëng droe mandum, ci peusapat péng ubena. Ubé nyang jeuet neupeusapat, nyang bék dit beumeuhi jai. Meunurot droe teuh, mandum jok, inong agam. Tabi watée 3 uroe. Padub kamoe jok, padub droeneuh reuncana neuneuk bantu agama Allah. Péng nyang tapeusapat lé geutanyoe, watée ka meusapat mandum, neujok bak gurée, lé gurée geujok bak lôn, ngat takirém keudeh u Palestina. Ha, ngat ibloe su-su lé awak Palestina. Ha. Di na aneuk miet, aneuk miet cék-cék. Hai dup-dup nyang na, tanyoe dup nan mampu. Kon tanyoe mantong nyan, adak dayah laén ka geupeusapat. Mai tanyoe meunurot yatim teuh. Kon na seudeukah-seudeukah uroe raya baroesa nyang hana habéh tabloe marcon. Ha? Ci cok péng nyan peusapat. Ha, taniet untuk berjihad fi sabilillah. Óh lheueh nyan kitab beuna, nyang hana kitab neulapor bak gurée. Ha, nyang barô-barô. Nyoe nyang barô-barô, awak droe keu nyang ban-ban trok, bék kameungon ngon awak nyang keuneuk peuteubiet. Meunyoe roh kah lam kawan nyan, nyan beuban trok keu peuteubiet. Awak nyan sibeuet treuk. Sigoe treuk cungke ukée ka trok u luwa dayah. Kupreh sagai, pajan salah sigoe treuk. Nyan hana preh lusa. Droe keuh nyang kana beurita keuneuk peuteubiet, meunyoe hana ka ubah dari malam nyoe, insya Allah. Malam nyoe peue malam? Hamé, seupôt Jumaat hana lé kah inoe dayah. Ka kuceue nan. Keu masalah lheueh kupeuteubiet hana ka teuho jak, hana urusan ngon lôn. Daripada reuloh dayah, gét kaminah kah sidroe. Soe nyan? Ureuëng nyang kupeugah nyoe itu soe droe. Nyang kuamanah bak awak droe keuh, kameungon inong meuleuheun-meuleuheun. Ha, sabab na, kon ureuëng, kon ka jeuet keu ureuëng mandum. Na geunteut meunteuladôm. Ha, bék ka peugeunteng-geunteng droe keuh. Ha, ubah. Ha, bék peugét-peugét masalah. Seumoga nyang tapeugah nyoe, ha, na faedah, ka tuoh deungoe, meungerti, beujeumot bak meuulang, lagée taniet ideh gampông tajak keunoe, trok keunoe, bék salah lom niet. Tajak tajak beuet, tajak mita iéleumé beubeutôi. Ha, beugét geutanyoe donya dan akhirat. Beuseulamat teuh donya dan akhirat. Beubahagia tanyoe donya dan akhirat. Ha, tanyoe mandum hawa teuh. Nyang ka tajak-jak u dayah mandum hawa teuh. Nyoe tirayeuk teuh singoh tanyoe beulagée Abu Kuta. Kah keupeue ka beuet, idroe ku hawa ku lagée Abu Kuta. Man ék jeuet lagée Abu Kuta, insya Allah. jeuet lagée Abu Kuta. Meunyoe jeumot sama ngon Abu Kuta. Tapi kah hawa keu lagée Abu Kuta, beu-o keu lagée abu droe keuh. Ha, si. Ha, jeumot beujeumot lagée jeumot Abu Kuta si. Ha, bèk ka seutôt abu droe keuh. Ha, nyan hana meujan jeuet. Tanyoe meunyoe hawa teuh lagée gob, sama dengan beubeutôi-beutôi, ha, biet-biet untuk tameurunoe lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Wallahu a'lam. Ha, nyang baru-baru ci duek. Nyang baru, nyang ban trok, nyang ban-ban meuthon nyan. Ha, tanyoe nyang trok lé uroe raya. Ci duek keunoe nyang awai-awai, ha, biasa u likot. Ha, ni, simpan, simpan. Ha, ci tarik meja nyoe, kan? Coba meja nyoe tarik. Tapi enam ni. Nyoe acara peuseuôn aneuk murit baru, santri baru nyang na di dayah Raudhah. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي، آمين. إنا ومنكم تقبل الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله نصيرا. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Santri nyang meupakat, santri nyang meuawai surat, nyang selamat di dunia akhirat, nyang barakah ilmu, mampu menjelaskan sebagaimana yang dibutuhkan oleh agama, maka jadilah belajar, ikhlaskan niat untuk yang baik bagi geutanyoe, ma tanyoe, yah tanyoe, yah mé, tanyoe, karena terlalu sayang kepada tanyoe, hingga ma tanyoe, yah tanyoe, bangga kita dengan aneuk pesantren. Bubangga geutanyoe deungon pondok. Nyan ka lewat nyoe pondok itu keren. Ayo, daripada ayo dari nyoe, ayo geutanyoe tinggal nanti. Sebab nyan jamaah di malam ni, oke. Sembahyang wajib dan jamaah pura-pura itu ke malam tengok tak main tahajud. Tiga minit kita yang kerja, nanti ya Allah. Betul saya yang Allah, dia hamba, artinya kita bisa bermulia kepada Allah. Jadi dunia ini, raya-raya, itu boleh ukur. Jadi, nama raya di dunia ini. Berarti yang saya mau tahu. Kai di dunia, kai mengerti, jadi boleh mengenai. Meunyoe di raya. Pina raya bulu bongkok. Nah, rumah pula tu. Menang raya, tapi juga utai tadi. Tadi meunyoe buah di jam-jam tu, nyan sama dengan dia tengok di bulu Malaysia. Bangga kita dengan pihak Allah. Allah Taala dari dia yang di bulu raya, kita bangga. Tengok dia terang sebuah iman bangga. Tengok dia kepada mujahidin pun bela agama Allah. Iman sebenarnya. Malam kadang tu, pukul dapat dia di atas dunia, wirid na, zikir na, dia terus ragu dan, kemudian tadi kita pahami agama, kemudian malam dia datang di pulau, dia datang pulau dan sebagainya, maka itulah benar-benar kondisi yang berbeda. Mungkin beda, ya. Beda pilihan. Mantong nyang kong ijok jih nyang ngieng, kon watèe nyoe. Artinya, kon dia tidak raya. Dia tidak berbohong. Sebenarnya, makhluk peugah, lôn piléh jaga aneuk lôn nyang raya, karena perjalanan gata meunyoe dunia nyoe, tanyoe mandum akan tahu di akhirat. Maka nyoe beubri juga, kon hana peugah keu sikula, takot selamat. Hana soe jaga. Meunyoe dayah hana soe jaga, ijaga tanyoe di dunia agama, ada teman dan sahabat tanyoe nyang meuinan tanyoe dalam kebaikan. Jadi, nyoe bèk na dawa-dawa, bèk na peutri-peutri, bèk na meunoe, bèk na meudeh. Awak droe nyang tinggai di dayah nyoe, lôn yah keuh, bunda ma keuh, gurèe-gurèe ateueh. Habéh droe-droe nyoe nyang leubeh tuha beujeuet keu ateueh, nyang leubeh muda beujeuet keu ateueh. Bèk na dawa-dawa, bèk na peutri-peutri. Soe nyang peuke inoe dayah nyoe, nyan lheueh peuke tapi droe-droe keuh, talo meunan lawan keuh. Ka na guru, putra na, oh, ya. Meunyoe jadi nyang mulai rot-rot ija lom, buka rot, jak keudè, bak tukang usoe, jak keudroe jih. Gamba po. Tuléh nan, nan jai tuléh ini. Tuboh jam tu. Lahu, tuléh, lahu. Nyang mulai bajèe, tu mak kolot beuna jam. Na tuboh po nyang tuboh po. Kan lôn mita péng droe bajèe awak ka, bajèe droe ureueng tuha. Nyoe mulai paléng nyoe, bèk lé na lôn kalon, bajèe rhot hana po. Nyan meunyoe hana po, hana mungken mupo bajèe. Ubena bajèe lam mari lôn cabot mandum, ujok bajèe kuto nyan. Sibeudôh siteungoh cabot bajèe kuto nyan. Nyoe lôn peugah di, karena nyoe na péng, meunyoe neuturi na péng sajan lôn, ija trok hana kuloe lé, bajèe hana kuloe lé, keucuali até ureueng raya nyang meunyoe neuturi ikheun lé até lôn bloe, lôn bloe. Meunyoe hana, hana bloe. Ci pakai até kana su normal. Meunyoe pih hana jeuet droe, meurumpok ngon lôn nyang peugah. Lôn nyang hana jeuet droe. Bèk na lôn kalon lé ureueng boh-boh kuliah. Ikah mangat ka kaba. Ilôn 50 ribèe kujok péng. Tapi ilôn mangat mita péng 50 ribèe, saboh kuliah 25 ribèe. 50 ribèe. Ilôn kumita péng bak lagèe bak ulôn, beutôi malèe bak ulôn kuliah ka. Hana jeuet droe ka kaba. Nyoe bèk na lé ureueng murah-murah. Meunyoe hana patéh, nyoe bak kuliah pakai jam tu. Ujeue-ujeue kuliah ibadah di. Tuléh na bak kuliah ureueng berarti. Tuléh di bulu-bulu. Apabila tuléh, ipèk putôh. Ngamri. Tiba tu. Nyoe jaga droe.